Tongre photo khe nang. Okay. Chini media ni adong rokno. Tini 9 tarik, chwng oro Khumulwng ni o conference hall o YTF ni kaisa meeting achuk laikha. Joto block presidents, district presidents, central ni adong rok, tei active warriors rok bai chwng oro kaisa kok chap laikha. Puilano ang media ni bisingtwi chini ha bubagrano hambai yapharo je bini bisingtwi je historical je accord sign wngmani Delhi o chini thansani phan ni bisingtwi, bubagrani phan ni bisingtwi je o accord sign wngmani bono chwng joto YTF ni siklarok paiphlaiya hambai yapharo. Tai hambai yapharo chini Home Minister Amit Shah no, tai chwng YTF rok tini o meeting ni bisingtwi decision nahakha khwna 10 tarik ni simi 5 din YTF rok joto block o, district o chwng door to door khainai bubagrano hambai yapharwi je o historical accord wngmano hambai yapharwi bubagra je chini Tiprasa dophani mantai soktai rok man rwna thang tongmani je 60% je samung wngmani accord sign wngmani omono hambai yapharwi chwng joto area o chwng door to door khainai. Tai jara chini je o accord sign wngmani no bujiya bo kaham khe chini takhuk bukhuk je Tiprasa dophani lukurok baksa kaham khe bujiya kho, omono teibo kaham khe chwng sukrubui sanani bagwi YTF rok nogo nogo thanai, nogo nogo thangwi chwng bubagrani o kokno message no chwng pirlainai. Tai media ni bisingtwi ang sana muchungo je CPIM rok, baksa party rok je chini historical accord ni bepare bo siyawi je kok sai tongo. Chini o accord sign wngmani aat noita page tongo. Je final page, je last page, omo simi summary khe kisa sa khe phunukjakha. Omono phunukjaknai, khub dati no implement wngnai, chini samung tongkho, tabuk se surungo, karon ki omono tei 40% no chwng implementation ma khairinai phaini salo. Omo bagwino chini cabinet o bo chini minister hapkha, tai Delhi o bo chwng chini kok saimanlaino, chwng Delhi o bo chwng joto thansani phan bai chwng rohornai. Tai bubagrani leadership bisingtwi chini mantai soktai rwo chwng je maya joto kisu phaini salo manpai. Omono ang joto lukurokno koinai thansa khe tongdi, thansa no chini phan, thansa ni bisingtwi bubagrani bisingtwi no chini mantai soktai chwng phaini salo manai. Tai thansa no chini phan, tai chwng siklarok o 5 din actively khai jara kok bujiya rokno buji rinai, kaham khai chwng kok pillainai, bubagrano hambai yapharnai, tai directly chini Home Minister India ni je accord sign wngphuru, bobo directly saka, government India mistake khaikha, thani salrogo je Tiprasani mantai soktai rok riya wngwi, ebong bobo assurance video tisi saka directly, accord bo sign wngkha, chini omo phaini salo implementation wngnai. Tai ang joto lukurokno koinai, chwng puilani simi bubagrano biswas khai tongmani, chwng biswas khaima tongnai. Je lai thanai o IPFT je mistake khaimani, o mistake wng glak, karon ki bubagra ni leadership no alada, bubagra ni quality no alada, karon ki bubagra chini Tiprasa dophani lukurokno saka tisana muchungjago. Tisaibo tongo, ebong chini mantai soktai bo 70 bosor romwi je maya tongmani rok joto kisu manwi tongo. Omono bubagrani bisingtwi kwbangma samung wngnai phainai salo kisa biswas khe tongdi, dhoirjo romdi, karon ki bubagra chini hamkrai naio, Bo chini bagwi chaya nungyawi kosto khai tongmani no chwng bono kuntwi phan ma rwnai ebong phainai salo chini manthai sokphai bo ma bainai Bubagra ni bising. Hambai. Program khwnang simi no 5 din byapi. 5 din no chini central leadership rok bo thanai, area wise chwng oro meeting o achuk lai kha bo. Borok phungni simi sarik jora start khainai tei sarigo hwnkhe kaisa street corner eba kaisa soba khaijaknai. Tai o kok pilaimani o lagatar 5 din khaijaknai.